Before we start the Dhamma talk today, let us request the Sarana and Panchasila together. Okasa ahang bhante sangsara vatta dukkhato mojanataya ti saranena saha Pancasilang dhammang yajami anugahang katwa silang detha me bhante dutiyampi okasa ahang bhante samsara vatta dukkhato mojanataya Ti saranena saha pancasilang dhammang yajami anugahang katwa silang detha me bhante tatiyampi okasa ahang bhante samsara vatta dukkhato mojanataya ti saranena saha pancasilang dhammang yajami anugahang katwa silang detha me bhante Yamahang vadami dang vadita ama Bhante Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa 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 Buddhang saranam gacchami Dhammam saranam gacchami Sanghang saranang gacchami Dutiyampi Buddhang saranam gacchami Dutiyampi Dhammam saranam gacchami Dutiyampi Sangham saranam gacchami Tatiyampi Buddham saranam gacchami Tatiyampi Dhammam saranam gacchami Tatiyampi Sangham saranam gacchami Sarana kamanang paripurnam ama bhante panati pata veramani sikkhapadam samadhiyami adinadana veramani sikkhapadam samadhiyami kamesu miccacara veramani sikkhapadam samadhiyami musawada veramani sikkhapadam samadhiyami surameraya
มัจจาปมาดทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอัปปมาทินะสัมปาทิชาอามาพันเตสาธุสาธุสาธุ Today on May 22, 2022, I am going to continue the subject of last month Dhamma talk on effort, Viriya, Mindfulness, Sati, and concentration, samadhi, based on the writings of the Venerable Mahasi Sayadaw. วันนี้วันที่ 22 พฤษภาคม 2022 พระอาจารย์จะแสดงพระธรรมเทศนาเรื่องวิริยะ สติ และสมาธิ อันเป็นคำสอนจากคำสอนของพระอาจารย์มหาศรีเสยดอต่อจากคราวที่แล้ว I also would like to share 3 more things that are especially noteworthy from Mahasi Sayadaw that I think will be beneficial to your practice. ในโอกาสนี้พระอาจารย์อยากจะแบ่งปันคำสอนของพระอาจารย์มหาศรีเสยดอที่น่าสนใจ3 อันที่พระอาจารย์คิดว่าจะเป็นประโยชน์ต่อการปฏิบัติธรรมของโยคี Number 1, the Buddha's heritage is gaining the Dhamma inheritance of path, fruition, and nirvana, which is the complete liberation from the sufferings of the rounds of rebirth. This is the best kind of inheritance. If one does not practice well, then one cannot gain the Buddha's heritage. Only by practicing well can one gain it. Only if one makes effort can one gain it. คำสอนที่ 1 มรดกของพระพุทธเจ้าคือการสามารถบรรลุถึงมรรคผลและนิพพานอันเป็นการหลุดพ้นโดยสิ้นเชิงจากทุกข์ทั้งปวงในสังสารวัฏนี่เป็นมรดกที่ดีที่สุดผู้ที่ไม่ปฏิบัติธรรมให้ดีย่อมไม่สามารถจะรับมรดกของพระพุทธเจ้าได้ต่อเมื่อปฏิบัติธรรมต่อเมื่อมีความเพียรจึงจะรับมรดกของพระพุทธเจ้าได้ Number 2, even the body of the Buddha was not privileged by the Dhamma. The Buddha could not avoid getting sick. When physical and mental phenomena began negatively affected, one gets sick. In particular, because his past merits in karma were special, the Buddha was extremely healthy. คำสอนที่ 2 ร่างกายของพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้มีสิทธิพิเศษเหนือกว่าคนอื่นคือก็ไม่อาจหลีกเลี่ยงจากความเจ็บไข้ได้พระพุทธองค์เองก็ต้องประสบกับอาการประชวรเมื่อไหร่ก็ตามที่รูปและนามส่งผลลบบุคคลก็เจ็บไข้แต่สำหรับพระพุทธเจ้าพระองค์เป็นผู้มีกุศลและกรรมเก่าที่พิเศษพระองค์จึงมีสุขภาพที่ดีมาก Number 3, after reflecting, by listening to this Dhamma talk, we also gain good results in happiness in this world.
we will also gain good results in happiness and future existences. We will also gain Dhamma advice on the method of practice, which is the cause for attaining birth, fruition, and nirvana. The audience is listening attentively and respectfully to what is being taught, one point after another. The manner of people who listen to a live Dhamma talk is quite different. คำสอนที่ 3 เมื่อพิจารณาเห็นว่าการฟังพระธรรมเทศนานี้จะทำให้ตนได้รับความสุขและผลแห่งกรรมดีทั้งในชาตินี้และในชาติหน้าและยังจะได้รับฟังคำแนะนำเกี่ยวกับวิธีปฏิบัติธรรมอันเป็นเหตุแห่งการบรรลุถึงมรรคผลและนิพพานผู้มาฟังธรรมจึงฟังกันอย่างตั้งใจและฟังธรรมกันด้วยความเคารพดังนั้นพฤติกรรมของผู้มาฟังธรรมแบบสดหรือไลฟ์ดัมมะทอล์กจึงค่อนข้างจะแตกต่าง What is Dayaja Mahada Pachawakanada? Reflecting on the nobleness of one's heritage. The Buddha's heritage is gaining the Dhamma inheritance of birth, fruition, and nirvana, which is the complete liberation from the sufferings of the rounds of rebirth. This is the best kind of inheritance. Getting an inheritance of gold and silver from parents and relatives is not significant. ทายัชชะมหัตตปัจจเวคขณะหรือการพิจารณาถึงความประเสริฐของการเป็นผู้รับมรดกคืออะไรมรดกของพระพุทธเจ้าคือการสามารถบรรลุถึงมรรคผลและนิพพานอันเป็นการหลุดพ้นโดยสิ้นเชิงจากทุกข์ทั้งปวงในสังสารวัฏนี่เป็นมรดกอันยิ่งใหญ่ที่สุดเมื่อเทียบกันแล้วเงินทองที่ได้รับเป็นมรดกจากพ่อแม่หรือญาติพี่น้องก็ไร้ความหมาย In the war, in the newspapers, there are frequently stories about parents who are not satisfied with their children and even disinherit them. If one does not practice well, then one cannot gain the Buddha's heritage. Only by practicing well can one gain it. Only if one makes effort can one gain it. Therefore, one must cultivate the mind to strive and practice with effort, so that one can gain the Buddha's heritage and the inheritance of the Dhamma. ในทางโลกมีข่าวหนังสือพิมพ์อยู่บ่อยๆว่าพ่อแม่ที่ไม่พอใจลูกได้ตัดลูกออกจากกองมรดกสำหรับมรดกธรรมของพระพุทธเจ้าบุคคลไม่อาจได้มาหากไม่ปฏิบัติธรรมให้ดีจะรับมรดกธรรมของพระพุทธเจ้าได้ก็ต่อเมื่อปฏิบัติธรรมต่อเมื่อมีความเพียรดังนั้นจึงพึงเจริญจิตให้มีความเพียรและปฏิบัติธรรมด้วยความอุตสาหะเพื่อจะสามารถรับมรดกธรรมมรดกของพระพุทธเจ้าได้ What is Satu Mahata
Paccavakananda, reflection on the greatness of one's teacher, the Buddha. Satu Mahada Paccavakananda, reflection on the greatness of one's teacher, the Buddha. The Buddha is not an ordinary person. He practiced to fulfill paramis, perfections, for the entire duration of 4 incalculable eons, asanchayas, and 100,000 war cycles. สัตถุมหัตตปัจจเวคขณะหรือการพิจารณาถึงความยิ่งใหญ่ของศาสดาตนคืออะไรสัตถุมหัตตปัจจเวคขณะคือการพิจารณาถึงความยิ่งใหญ่ของพระพุทธเจ้าผู้เป็นศาสดาของตนพระพุทธเจ้านั้นไม่ใช่มนุษย์ปุถุชนพระองค์ปฏิบัติธรรมเพื่อสั่งสมบารมีตลอดระยะเวลา4 อสงไขยกับอีก 100,000 กับ At the time of his conception, at the time of his birth, at the time of his renunciation, at the time of his realization of the Four Noble Truths, at the time of teaching the discourse on turning the wheel of the Dhamma, Dhammacakka, at the time of entering into Nirvana, passing away, the earth shook, and many kinds of miracles occurred. He was an extremely special human being, an extremely noble human being. There was no one who was more extraordinary than him. ในตอนที่พระพุทธเจ้าปฏิสนธิประสูติออกบรรพชาตรัสรู้อริยสัจสี่แสดงธรรมจักรกัปปวัตนสูตรและปรินิพพานได้มีแผ่นดินไหวและเหตุอัศจรรย์เกิดขึ้นหลายอย่างพระองค์เป็นมนุษย์ที่พิเศษยิ่งและประเสริฐยิ่งไม่มีผู้ใดจะยิ่งไปกว่า Reflecting upon the fact that we have taken this most noble person as a teacher, and that we are practicing according to the Buddha's teachings, we should also contemplate on the qualities of the Buddha, who is our teacher. This is important. If the student is not good, the teacher is at fault. If the student is not good, the teacher is also blamed as not being good. The Buddha taught this in the Dhamma Sutta. การพิจารณาถึงความจริงที่ว่าเรานั้นนับถือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นบุคคลที่ประเสริฐที่สุดเป็นครูบาอาจารย์และปฏิบัติตนตามคำสอนของพระองค์เราควรจะได้พิจารณาถึงคุณสมบัติที่พระองค์ผู้ซึ่งเป็นครูของเราด้วยอันนี้สำคัญถ้าหากนักเรียนประพฤติตนไม่ดีก็เป็นความผิดของครูผู้สอนด้วยผู้สอนจะถูกตำหนิได้ว่าสอนได้ไม่ดีดังที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ในธรรมทายาสูตร Dhamma Dayadami Bhikkhave Bhavata. Monks, you must inherit the Dhamma. Do not inherit material things. If you are satisfied with inheriting worldly possessions and do not
inherit the Dhamma, you will be blamed. I will also be blamed. I will also be blamed and criticized that the Buddha's disciples have a lot of material gains and live accumulating material possessions. Thus, he admonished the monks to inherit the Dhamma. Also, after reflecting on the nobleness and purity of the Buddha, strive to practice. These are repay one's alms food, reflect on the nobleness of one's Dhamma heritage, reflect on the greatness of the Buddha. ธรรมทายาทะเมภิกขเวภวทะภิกษุทั้งหลายเธอจงเป็นธรรมทายาทหรือผู้รับมรดกธรรมอย่าเป็นอามิสทายาทหรือผู้รับวัตถุสมบัติด้วยอาศัยผลที่พระพุทธเจ้าได้ทรงบำเพ็ญไว้เลยหากเธอนั้นพึงพอใจอยู่กับแค่การเป็นอามิสทายาทไม่ใช่ธรรมทายาทเธอทั้งหลายย่อมถูกวินยูชนทั้งหลายติเตียนเอาแม้เรานั้นก็จะถูกวินยูชนทั้งหลายติเตียนด้วยเช่นกันว่าสาวกของพระพุทธเจ้านั้นเป็นอามิสทายาทสั่งสมซึ่งวัตถุต่างๆพระพุทธองค์ได้ตรัสสอนภิกษุทั้งหลายให้เป็นธรรมทายาทภายหลังจากพิจารณาถึงความประเสริฐและความบริสุทธิ์ของพระพุทธเจ้าแล้วพึงภาคเพียรปฏิบัติธรรม What is Jati Mahata Pacavakananda? Reflect also on the nobleness of one's lineage. Jati Mahata Pacavakananda. Reflect also on the nobleness of one's lineage. This is relevant for monks. If one becomes a monk and enters the order, one is called the Buddha's second son. This means one is a son of the Buddha who was a second prince. One joins the Buddha's clan. One should strive to practice after reflecting on the Buddha's lineage of the second kings. ชาติมหัตตปัจจเวคขณะหรือการพิจารณาถึงความประเสริฐแห่งเชื้อสายของตนคืออะไรชาติมหัตตปัจจเวคขณะคือการพิจารณาถึงความประเสริฐแห่งเชื้อสายของตนข้อนี้สำหรับพระภิกษุเรียกบุคคลที่บวชเป็นพระภิกษุเข้าสู่หมู่สงฆ์ว่าเป็นบุตรแห่งสากยะของพระพุทธเจ้าหมายความว่าบุคคลนั้นได้ก้าวเข้าสู่วงตระกูลของพระพุทธเจ้าเป็นบุตรชายของพระพุทธเจ้าผู้เป็นเจ้าชายแห่งสากยะเมื่อพิจารณาถึงความประเสริฐแห่งเชื้อสายสากยะของพระพุทธเจ้าแล้วพึงภาคเพียรปฏิบัติธรรม What is reflect on the nobleness of the second lineage? Reflect on the nobleness one's fellow practitioners. One's fellow practitioners and fellow meditators are not ordinary people. The Venerable Sariputta and Venerable Moggallana are one's fellow practitioners. One should strive to practice after reflecting on the nobleness of these people.
reflect on the nobleness of the Sajjan lineage, reflect on the nobleness of one's fellow practitioners. การพิจารณาถึงความประเสริฐของสหพรหมจารีคืออะไรผู้ร่วมปฏิบัติธรรมและสหพรหมจารีของผู้ปฏิบัติธรรมนั้นไม่ใช่บุคคลธรรมดาทั้งพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะล้วนเป็นสหพรหมจารีของผู้ปฏิบัติบุคคลพึงภาคเพียรปฏิบัติธรรมภายหลังจากพิจารณาถึงความประเสริฐของสหพรหมจารีแล้ว This means to avoid lazy people who do not want to meditate. Associate with people who practice with good perseverance. นี่หมายถึงการหลีกเลี่ยงบุคคลเกียจคร้านผู้ไม่ต้องการปฏิบัติธรรมและการคบหาผู้ปรารภความเพียรในการปฏิบัติ What does it mean to incline the mind so that the enlightenment factor of effort will arise, so that energy will arise? This means to incline the mind so that the enlightenment factor of effort will arise, so that energy will arise. When coming and going, when sitting, regardless of the occasion, do not let effort slacken, just like lifting and carrying a heavy object or breakable objects. One must make effort so that they do not fall down. It means that one must always be alert. Avoid lazy people, associate with energetic people. Incline one's mind towards making effort. การน้อมจิตไปในวิริยะสัมโพชฌงค์หมายถึงอะไรหมายถึงการน้อมจิตเพื่อให้องค์ธรรมแห่งการตรัสรู้คือวิริยะปรากฏเกิดขึ้นเพื่อให้มีวิริยะเกิดขึ้นไม่ว่าจะในขณะที่ก้าวไปข้างหน้าหรือก้าวถอยมาข้างหลังขณะที่ลงนั่งคือไม่ว่าจะอยู่ในอิริยาบถใดๆก็ตามก็ไม่ปล่อยให้ความเพียรหย่อนยานเหมือนกับคนที่กำลังยกหรือถือของชิ้นใหญ่ๆหรือว่าของที่ตกแตกได้เวลาที่ถือก็ต้องมีความพยายามที่จะไม่ให้ของนั้นตกลงมาแตกนั่นหมายความว่าผู้ปฏิบัติต้องตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา These are the 11 reflecting on the lower realms is one. Reflecting on the benefits of practice is one. Reflecting on the path is one. Repaying alms food is one. Reflecting on the nobleness of one's heritage is one. Reflecting on the greatness of the Buddhas is one. Reflecting on the nobleness of the Sajjan lineage is one. Reflecting on one's fellow practitioners such as the Venerable Sariputta, the Venerable Moggallana, the Venerable Mahakassapa, etc. is one. Then there are avoiding lazy people and associating with people who practice with good perseverance. These are two more. Then there is inclining the mind so that the enlightenment factor of effort will arise. This is one.
altogether there are 11. และนี่คือธรรม11ประการที่เป็นเหตุเกิดของวิริยะสัมโพชฌงค์ได้แก่ 1. การพิจารณาเห็นภัยในอบายภูมิ 2. การพิจารณาเห็นประโยชน์ของการปฏิบัติ 3. การพิจารณาถึงหนทางดำเนิน 4. ความยำเกรงในอาหารบิณฑบาต 5. การพิจารณาถึงความประเสริฐของการเป็นผู้รับมรดก 6. การพิจารณาถึงความยิ่งใหญ่ของพระศาสดา 7. การพิจารณาถึงความประเสริฐแห่งเชื้อสายสากยะ 8. การพิจารณาถึงความประเสริฐของสหพรหมจารีเช่นพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะหรือพระมหากัสสปะเป็นต้น 9. การงดเว้นบุคคลเกียจคร้าน 10. การคบหาผู้ปรารภความเพียร 11. การน้อมจิตไปในวิริยะสัมโพชฌงค์ทั้งหมดมี11ประการ When is the work of developing Viriya complete? The commentaries have explained these 11 causes for developing Viriya by encouraging one to fulfill these 11 causes by developing the enlightenment factor of effort progressively and attaining Ariya path knowledge stage by stage. When one reaches Arahata path knowledge, the work of developing Viriya is complete. One must practice so that it is perfected in this way. เมื่อไหร่ที่กิจของการเจริญวิริยะจะสมบูรณ์อรรถกถาได้อธิบายเหตุเกิดของวิริยะ11ประการดังที่กล่าวมาแล้วด้วยการกระตุ้นให้ผู้ปฏิบัติเจริญเหตุเกิดแห่งวิริยะ11ประการนี้และมีวิริยะสัมโพชฌงค์เจริญก้าวหน้าขึ้นจนบรรลุถึงอริยมรรคขั้นต่างๆขึ้นไปเป็นลำดับเมื่อใดที่บุคคลบรรลุถึงอรหัตตมรรคเมื่อนั้นกิจแห่งการเจริญวิริยะของบุคคลนั้นก็เป็นอันสมบูรณ์บุคคลพึงปฏิบัติธรรมจนกระทั่งมีวิริยะสมบูรณ์อย่างนี้ Whose illness disappeared upon hearing the 7 enlightenment factors. The Bojjhanga Sutta is included among these teachings. Buddhists have heard of the Bojjhanga Sutta. It is extremely well known that when one is sick, by listening to the Bojjhanga Sutta, one will be cured. When the Venerable Mahakassapa was sick, the Buddha taught the 7 enlightenment factors. Upon hearing the 7 enlightenment factors, his illness disappeared and never came back again. It was very useful. Also, when the Venerable Moggallana was unwell, the Buddha taught the 7 enlightenment factors. Upon hearing the 7 enlightenment factors, his disease vanished as though it was taken away. It was very useful. ผู้ใดที่ความเจ็บไข้ได้มาลายหายไปเมื่อได้ฟังโพชฌงค์หรือองค์ธรรมแห่งการตรัสรู้7ประการโพชฌงค์สูตรเป็นหนึ่งในพระสูตรคำสอนของพระพุทธเจ้าชาวพุทธล้วนเคยได้ยินได้ฟังพระสูตรนี้กันมาบ้างเป็นพระสูตรที่เป็นที่รู้จักกันว่าเวลาที่เจ็บป่วยหากได้ฟังพระสูตรนี้ก็จะหายจากความเจ็บป่วยนั้น
เมื่อตอนที่พระมหากัสสปะอาพาธพระพุทธองค์ได้ตรัสสอนโพชฌงค์7เมื่อพระมหากัสสปะได้ฟังแล้วอาการอาพาธของท่านก็หายไปและไม่กลับมาอีกเลยมันมีประโยชน์มากและเมื่อตอนที่พระมหาโมคคัลลานะอาพาธพระพุทธองค์ก็ตรัสสอนโพชฌงค์7เช่นเดียวกันเมื่อพระมหาโมคคัลลานะได้ฟังแล้วอาการเจ็บป่วยของท่านก็อันตรธานหายไปราวกับถูกหยิบทิ้งมันมีประโยชน์มาก How was the Buddha cured of his disease before he entered into Nirvana passing away? For how long the disease was cured? Once the Buddha himself fell ill, even the body of the Buddha was not privileged by the Dhamma. The Buddha could not avoid getting sick when physical and mental phenomena become negatively affected. Once gets sick, in particular, because his past merits in karma were special. The Buddha was extremely healthy, without sparing himself, even when he practiced austerities and became extremely exhausted. Nothing happened to him. Afterwards, when he ate more food again, his body regained its strength. If it were someone else, they would not recover. This was because his past merits in karma were special. ก่อนที่พระพุทธเจ้าจะปรินิพพานพระองค์ใช้วิธีใดรักษาอาการประชวรและอาการประชวรนั้นระงับไปเป็นระยะเวลานานเท่าใดร่างกายของพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้มีสิทธิพิเศษเหนือกว่าคนอื่นคือไม่อาจหลีกเลี่ยงจากความเจ็บไข้ได้พระพุทธองค์เองก็ต้องประสบกับอาการประชวรเมื่อไหร่ก็ตามที่รูปและนามส่งผลลบบุคคลก็เจ็บไข้แต่สำหรับพระพุทธเจ้าพระองค์เป็นผู้มีกุศลและกรรมเก่าที่พิเศษพระองค์จึงมีสุขภาพที่ดีมากแม้พระองค์จะเคยบำเพ็ญทุกขกิริยาจนร่างกายอ่อนล้าอย่างมากแต่ก็ไม่ทำให้พระองค์เป็นอะไรภายหลังเมื่อกลับมาสวยอาหารอีกครั้งร่างกายของพระองค์ก็กลับมาแข็งแรงแต่หากเป็นผู้อื่นแล้วย่อมไม่อาจฟื้นตัวกลับมาได้นี่เป็นเพราะพระองค์มีกุศลและกรรมเก่าที่พิเศษ Furthermore, because the Buddha was fulfilled with special knowledge and Dhamma, he was especially strong, more pure, and more healthy. On one occasion, when the Buddha was about to enter into Parinirvana, passing away, he fell ill. If he left the disease alone, then sickness enough to cause death in his entering into Parinirvana, passing away, would arise. The Buddha also had not yet announced to his disciples that he would enter into Parinirvana, passing away. There were still people who were ripe for enlightenment only if the Buddha taught the Dhamma. It was not yet a good time to enter to Parinirvana, passing away. นอกจากนั้นเนื่องด้วยเพราะพระองค์เป็นผู้สมบูรณ์ด้วยธรรมและปัญญาพระองค์จึงแข็งแรงเป็นพิเศษ
มีความบริสุทธิ์ยิ่งกว่าและมีสุขภาพเหนือกว่าในสมัยเมื่อพระองค์ใกล้จะปรินิพพานพระองค์ได้ประชวรมากจนอาจทำให้พระองค์ปรินิพพานได้แต่เนื่องจากพระองค์ยังไม่ได้ตรัสบอกเรื่องการจะปรินิพพานกับเหล่าสาวกและยังคงมีผู้มีบารมีเต็มแล้วและสามารถบรรลุธรรมหากได้ฟังธรรมจากพระองค์มันจึงยังไม่ถึงเวลาที่พระองค์จะเข้าสู่มหาปรินิพพาน After reflecting, I will practice meditation to remove the disease. He practiced vipassana meditation, and the disease was cured. When it disappeared, to what extent was it cured? The disease was cured for 4 months before his parinirvana passing away, and within those 4 months, that disease never once appeared again. It was removed immediately by the power of vipassana. หลังจากพระพุทธเจ้าพิจารณาว่าจะทรงปฏิบัติธรรมเพื่อระงับอาการประชวรพระองค์ก็ได้เจริญวิปัสสนาและอาการประชวรก็หายไปแล้วอาการประชวรนั้นระงับไปนานแค่ไหนคำตอบก็คืออาการเจ็บป่วยนั้นได้ระงับไปเป็นระยะเวลานาน4 เดือนก่อนที่พระองค์จะปรินิพพานตลอดระยะเวลา4 เดือนนั้นอาการเจ็บป่วยไม่เคยกลับมาอีกความเจ็บป่วยได้ถูกกำจัดไปในทันทีด้วยอำนาจของวิปัสสนา When some diseases cured after practicing strong vipassana, for people who are practicing now, if their vipassana is strong, their diseases will be cured. If it is not strong, they will not be cured. If it is not cured yet, it is because their vipassana is not strong yet. If the disease in their bodies is severe, but their vipassana is weak, the disease cannot be cured. It is like water and fire. Only if water is stronger than fire can the fire be put out. If there is a little bit of water, how can the fire be put out? It's the same way. When severe disease arises, it can only be cured with extremely strong vipassana. Ordinary vipassana cannot cure it because the Buddha had extremely good vipassana. His disease was cured. เพราะเหตุใดโรคภัยจึงหายไปหลังจากการปฏิบัติวิปัสสนาที่เข้มข้นสำหรับผู้ที่กำลังปฏิบัติธรรมอยู่ในตอนนี้หากวิปัสสนามีกำลังโรคภัยก็หายไปได้แต่หากวิปัสสนาไม่มีกำลังโรคภัยก็จะไม่หายคือโรคภัยยังไม่หายเพราะวิปัสสนายังไม่มีกำลังมากพอเมื่อโรคภัยรุนแรงและวิปัสสนามีกำลังน้อยก็ไม่อาจรักษาความเจ็บป่วยได้เปรียบเหมือนน้ำกับไฟหากมีน้ำมากกว่าไฟก็ย่อมจะดับไฟได้แต่หากมีน้ำนิดเดียวแล้วจะดับไฟได้อย่างไรในทำนองเดียวกันเมื่อโรคภัยรุนแรงวิปัสสนาที่มีกำลังมากเท่านั้นจึงจะรักษาได้ไม่เช่นนั้นก็ไม่อาจรักษาเนื่องด้วยพระพุทธองค์ทรงมีวิปัสสนาที่ดีมากอาการประชวรจึงหายไป Whom did the Buddha ask to recite the Bojjhanga Sutta when he fell ill? At one time, when the Buddha fell ill,
he addressed the Venerable Sariputta's younger brother, who was the Arhat Venerable Chonda. Patibantu Dang Chonda Bojanga Chonda Diya San Chonda Bojanga, the 7 factors of enlightenment. Patibantu, let them be clear. Turn to you. To let the 7 factors of enlightenment appear in your knowledge, to let the 7 factors of enlightenment be evident in your knowledge means to recite 7 factors of enlightenment. ในสมัยที่พระพุทธเจ้าประชวรพระองค์ขอให้ผู้ใดเป็นผู้แสดงโพชฌงค์สูตรในสมัยที่พระพุทธเจ้าประชวรพระองค์ได้บอกพระจุนทะผู้เป็นน้องชายของพระสารีบุตรและเป็นพระอรหันต์ว่าปฏิพันเตจุนทางโพชฌังคาคำว่าจุนทะหมายถึงพระจุนทะโพชฌังคาหมายถึงโพชฌงค์7หรือองค์ธรรมแห่งการตรัสรู้7ประการปฏิพันตุแปลว่าจงแจ่มแจ้งตังแปลว่าเธอประโยคนี้มีความหมายว่าจุนทะเธอจงทำโพชฌงค์7ให้ปรากฏขึ้นในปัญญาของเธอจงทำให้โพชฌงค์7แจ่มแจ้งในปัญญาของเธอหมายถึงเธอจงสวดโพชฌงค์7 Why did the Buddha ask the Venerable Chonda to recite the 7 factors of enlightenment? Because the Buddha asked him. The Venerable Chonda recited the 7 factors of enlightenment. The person who recited to the Buddha was only Venerable Chonda. The Buddha listened while the Venerable Chonda recited. The Venerable Chonda recited the Dhamma not because the Buddha did not know. The Buddha listened not because he did not know. If the Buddha reflected by himself, the 7 enlightenment factors of would be clear in his knowledge and he would know. However, he did not reflect yet. เพราะเหตุใดพระพุทธองค์จึงตรัสบอกให้พระจุนทะสวดโพชฌงค์7พระพุทธเจ้าตรัสบอกพระจุนทะให้สวดโพชฌงค์7พระจุนทะจึงได้แสดงโพชฌงค์7ถวายผู้ที่สวดโพชฌงค์7ถวายพระพุทธเจ้าก็มีแต่พระจุนทะเท่านั้นพระพุทธองค์สดับฟังโพชฌงค์7ในขณะที่พระจุนทะสวดถวายการที่พระจุนทะสวดโพชฌงค์ถวายพระพุทธเจ้านั้นไม่ใช่เพราะพระพุทธองค์ไม่รู้จักโพชฌงค์7และการที่พระพุทธองค์สดับฟังการสวดโพชฌงค์7ก็ไม่ใช่เพราะพระองค์ไม่รู้จักธรรมนี้โพชฌงค์7สามารถจะปรากฏชัดแก่ปัญญาของพระองค์ได้หากพระพุทธองค์พิจารณาถึงธรรมดังกล่าวแต่พระองค์ก็ไม่ได้ทำเช่นนั้น After asking the Venerable Chonda to recite, he listened and then reflected. Immediately after reflecting, the enlightenment factors that arose when he was practicing vipassana, sitting cross-legged on the jeweled throne under the Bodhi tree, arose again, just as they arose strongly when practicing at that time. The enlightenment factors arose immediately. Those enlightenment factors that arose when he attained Arhatapad and fruition knowledges strongly arose again.
When they arose in this way, the disease was also cured. หลังจากพระพุทธเจ้าตรัสบอกให้พระจุนทะสวดโพชฌงค์7ถวายพระองค์ได้สดับฟังธรรมดังกล่าวและพิจารณาทันทีทันใดหลังจากพิจารณาโพชฌงค์หรือองค์ธรรมแห่งการตรัสรู้ที่ได้ปรากฏในสมัยที่พระองค์ปฏิบัติวิปัสสนาและประทับนั่งขัดสมาธิอยู่ณรัตนบัลลังก์ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์ก็ปรากฏขึ้นอีกเช่นเดียวกับในตอนนั้นองค์ธรรมแห่งการตรัสรู้ปรากฏขึ้นด้วยกำลังในทันทีนั่นคือองค์ธรรมแห่งการตรัสรู้ที่ปรากฏขึ้นเมื่อตอนที่พระองค์บรรลุอรหัตมรรคอรหัตผลได้ปรากฏขึ้นอีกครั้งด้วยกำลังการที่องค์ธรรมแห่งการตรัสรู้ปรากฏขึ้นอย่างนี้อาการประชวรจึงหายไป Why is it important to listen to Dhamma talks live? It is important to listen to live Dhamma talks. Some people say that it does not matter, that they can also read books and learn. Knowledge from reading books is one kind. Knowledge gained from listening is another kind. Some people say that in current times there are recorders with voice recordings, so it is not necessary to go and listen to live Dhamma talks. In current times, the Dhamma talks recorded on tape recorders are quite good. However, some people become careless and smoke, chew video, talk, and do whatever they want to while they are listening to recorded Dhamma talks. They only are interested in the Dhamma when they feel like it. เหตุใดการฟังธรรมแบบสดๆจึงมีความสำคัญอันที่จริงแล้วการฟังพระธรรมเทศนาแบบสดๆมีความสำคัญแม้บางคนจะมีความเห็นว่ามันไม่จำเป็นเพราะสามารถจะเรียนรู้ธรรมะจากการอ่านหนังสือก็ได้แต่ความรู้จากการอ่านหนังสือก็อย่างหนึ่งความรู้จากการฟังธรรมก็อีกอย่างหนึ่งบางคนบอกว่าในปัจจุบันนี้มีเครื่องบันทึกเสียงแล้วจึงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปฟังพระธรรมเทศนาแบบสดๆอีกซึ่งการบันทึกเสียงพระธรรมเทศนาในปัจจุบันก็ทำได้ค่อนข้างดีแต่นั่นก็ทำให้คนบางคนก็อาจประมาทในการฟังธรรมคือฟังเทปธรรมะไปด้วยสูบบุหรี่ไปด้วยฟังเทปธรรมะไปด้วยเคี้ยวใบพลูไปด้วยหรือพูดคุยไปด้วยสนใจจะฟังแต่ตรงที่ชอบ How are they similar to people who are listening to the Dhamma now? They are not the same. The people who came to listen to the Dhamma here are also looking at the condition of the person who is teaching the Dhamma. They are also listening to the sound of the talk that is being given. In addition, they also have respect. แล้วการฟังเทปบันทึกเสียงแตกต่างอย่างไรกับการฟังพระธรรมเทศนาแบบสดผู้ที่ฟังธรรมอยู่ณที่นี้สามารถจะมองดูผู้แสดงธรรมและฟังธรรมไปด้วยและผู้ฟังยังฟังธรรมด้วยความเคารพ After reflecting, we by listening to this Dhamma talk, we also gain good results and happiness in this world. We will also gain good results and happiness in future existences. We will also gain Dhamma advice on the method of practice
which is the cause for attaining birth, fruition, and nirvana. They are listening attentively and respectfully to what is being taught, one point after another. Their manner is quite different. If you do not believe this, when you go home, try and listen to a recording. Try and see if you have the same attitude that arises when you are listening to the Dhamma talk now. It is definitely not the same. เมื่อพิจารณาเห็นว่าการฟังพระธรรมเทศนานี้จะทำให้ตนได้รับความสุขและผลแห่งกรรมดีทั้งในชาตินี้และในชาติหน้าและยังจะได้รับฟังคำแนะนำเกี่ยวกับวิธีปฏิบัติธรรมอันเป็นเหตุแห่งการบรรลุถึงมรรคผลและนิพพานผู้มาฟังธรรมจึงฟังธรรมกันอย่างตั้งใจและฟังธรรมกันด้วยความเคารพดังนั้นพฤติกรรมของผู้มาฟังธรรมแบบสดหรือไลฟ์ดัมมะทอล์กจึงค่อนข้างจะแตกต่างถ้าไม่เชื่อลองกลับไปฟังเทปบันทึกเสียงที่บ้านดูลองดูว่าจะตั้งใจฟังเหมือนอย่างที่กำลังฟังพระธรรมเทศนาอยู่ในตอนนี้หรือไม่มันไม่เหมือนกันอย่างแน่นอน Therefore, although the Buddha could know about the enlightenment factors of it, he himself reflected. He asked the Venerable Junda to give a Dhamma talk on them. When the Venerable Junda gave the Dhamma talk, the Buddha listened according to what we discussed just now. The enlightenment factors reappeared according to how they arose in the past. When they arose, the Buddha's disease was cured. It was extremely beneficial. ดังนั้นถึงแม้ว่าพระพุทธเจ้าจะสามารถรู้ถึงองค์ธรรมแห่งการตรัสรู้หรือโพชฌงค์ได้หากพระองค์พิจารณาถึงแต่พระองค์ก็ตรัสบอกให้พระจุนทะแสดงโพชฌงค์7ถวายแก่พระองค์หลังจากสดับฟังโพชฌงค์7ที่พระจุนทะสวดถวายแล้วองค์ธรรมแห่งการตรัสรู้หรือโพชฌงค์7ก็ปรากฏขึ้นอีกเหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเมื่อองค์ธรรมแห่งการตรัสรู้หรือโพชฌงค์ปรากฏขึ้นอาการประชวรของพระพุทธเจ้าจึงระงับไป You do the time concentrate. I will stop Dhamma talk here. Before we conclude this Dhamma talk, let us recite again 3 things that are especially noteworthy from Mahasi Sayadaw, which were given in the beginning. พระอาจารย์ขอสิ้นสุดการแสดงพระธรรมเทศนาลงไว้ณที่นี้ก่อนที่จะจากกันไปพระอาจารย์ขอทบทวนคำสอนของพระอาจารย์มหาศรีเซดอที่น่าสนใจทั้ง3อันที่ได้กล่าวไปแล้วในตอนเริ่มต้นของการแสดงพระธรรมเทศนา Number 1, the Buddha's heritage is gaining the Dhamma inheritance of birth, fruition, and nirvana, which is the complete liberation from the sufferings of the rounds of rebirth. This is the best kind of inheritance. If one does not practice well, then one cannot gain the Buddha's heritage. Only by practicing well can one gain it. Only if one makes effort can one gain it. คำสอนที่1
มรดกของพระพุทธเจ้าคือการสามารถบรรลุถึงมรรคผลและนิพพานอันเป็นการหลุดพ้นโดยสิ้นเชิงจากทุกข์ทั้งปวงในสังสารวัฏนี่เป็นมรดกที่ดีที่สุดผู้ที่ไม่ปฏิบัติธรรมให้ดีย่อมไม่สามารถจะรับมรดกของพระพุทธเจ้าได้ต่อเมื่อปฏิบัติธรรมต่อเมื่อมีความเพียรจึงจะรับมรดกของพระพุทธเจ้าได้ Number 2, even the body of the Buddha was not privileged by the Dhamma. The Buddha could not avoid getting sick. When physical and mental phenomena began negatively affected, one gets sick. In particular, because his past merits in karma were special, the Buddha was extremely healthy. คำสอนที่สองร่างกายของพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้มีสิทธิพิเศษเหนือกว่าคนอื่นคือก็ไม่อาจหลีกเลี่ยงจากความเจ็บไข้ได้พระพุทธองค์เองก็ต้องประสบกับอาการประชวรเมื่อไหร่ก็ตามที่รูปและนามส่งผลลบบุคคลก็เจ็บไข้แต่สำหรับพระพุทธเจ้าพระองค์เป็นผู้มีกุศลและกรรมเก่าที่พิเศษพระองค์จึงมีสุขภาพที่ดีมาก Number 3, after reflecting, by listening to this Dhamma talk, we also gain good results in happiness in this world. We will also gain good results in happiness in future existences. We will also gain Dhamma advice on the method of practice, which is the cause for attaining birth, fruition, and nirvana. The audience is listening attentively and respectfully to what is being taught, one point after another. The manner of people who listen to a live Dhamma talk is quite different. คำสอนที่สามเมื่อพิจารณาเห็นว่าการฟังพระธรรมเทศนานี้จะทำให้ตนได้รับความสุขและผลแห่งกรรมดีทั้งในชาตินี้และในชาติหน้าและยังจะได้รับฟังคำแนะนำเกี่ยวกับวิธีปฏิบัติธรรมอันเป็นเหตุแห่งการบรรลุถึงมรรคผลและนิพพานผู้มาฟังธรรมจึงฟังกันอย่างตั้งใจและฟังธรรมกันด้วยความเคารพดังนั้นพฤติกรรมของผู้มาฟังธรรมแบบสดหรือไลฟ์ดัมมะทอล์กจึงค่อนข้างจะแตกต่าง May all of you be happy, healthy, free from all dangers and all diseases, and attain Nibbana very quickly. Sadhu, sadhu, sadhu. พระอาจารย์ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงปราศจากอันตรายและโรคภัยทั้งปวงและบรรลุถึงพระนิพพานโดยเร็วเทอญ After we listen to the Dhamma talk today, and by keeping our precept, let us share our merits that we are already accumulated today to all beings. Let us recite together. Idang me punyang asavakaya wahang hotu. Idang me punyang nibbanasa
ปัจจโยโหตุอิมังโนปุญญาภากังสัพพสัตตานังเทมะสัพเพสัตตาสุขิตาภาวันตุสาธุสาธุสาธุพระธรรมเทศนาได้สิ้นสุดลงแล้วสามารถติดตามชมพระธรรมเทศนาครั้งต่อไปได้ในวันที่ 26 มิถุนายน 2022 The next Dhamma talk will be held June 26, 2022. Thank you.